Ọvbokhan uwẹ rre nian, ne ọvbokhan uwẹ do vbe kia na. Uwẹ ne a ma yan, te a wa valọ, a wa valọ ẹsẹse. Ya, ọvbokhan uwẹ ni, ya mu, iyo, ya mu ẹvbo dọgi, iyobọ yan ọnii sẹ wa vbe irẹn na. Iyobọ yan ọnii sẹ wa. Iyọ nẹ. Ne uwa ghẹ ẹre. Ọ sẹ wa dẹ ukpokpo ya khu wẹ ye owa rere, vbene ọ ka ye ugbẹba egbe ẹ. Vbene ọ ka ye ugbẹba ẹkhuẹ ne wa kọn. Ẹ te Vivian ye ugbẹba ẹkhuẹ ne wa kọn. A na ye police mu erha Vivian vbe owa. I a rhie ẹbọ rre odẹ ghe mẹ ta, vbe ọ ye ugbẹba ye uwa kọn vbe Germany, ẹ da ye police mu erha Vivian vbe owa. Wẹ, wa zagha, wẹ a wa yanyan, wẹ mẹ be mẹ foko guan na, wẹ be mẹ yanyan. Wẹ be mẹ yanyan jẹbọ. Ne uwa na wa sẹ ogbu, wẹ ra gbe emwi yọ ru. I ma te fi wẹ emwi ke ne ọ dia na. I vbe na vbe guan na, I ma ye fi wẹ emwi nian. I ma fi wẹ emwi o. Bọ wa sẹ ogbu, vbene ọ ya fe Monica so. Ajekpako, ne I kpe record, ọ wẹ wẹ ne I kpe voice ẹre. Ne I kpe ni ghe emwi ne ọ talọ. Ne I kpe. Still dey talk him own. Matter enter media, he give him own opinion, advice about this Don Prince and the baby mama marital issue when e come out. Atiti begin dey analyse the video, dey talk say na so he no get right to talk put because of say na woman na put him for house, like, he no understand. Atiti don begin dey find trouble if the saga set. You dey craze, devil go polish that your mouth. Na so dem tell you, na you dey talk your own, na you dey put life for Atiti head. Uwa Atiti ọ to gbo ẹ, as you dey put life for Atiti head. You carry video, you no talk, put say, "Make una come watch them o. Make dem come watch them o. Atiti with Ajebo don start again o." No be you say you dey put life ogun here agbo okhu ni. Wa sun wu. Wa sun wu okhu ni. Ẹrẹ ọkhian ba wọ ghe. No be say wetin no concern you now, you no comot your mouth for inside o. Say Atiti don come reply Ajekpako, Odafe window. He don come reply husband to national cake wey dey share am for us. Wey dey share am dey go Ajebo, woman wey dey share am for us, Ajebo go carry put for house. Eh? Uwa do wu obọ mwẹ. E social media na, I khian turn ye uwa obọ. Imẹ khian turn social media na ye uwa obọ, wẹ emwi wa gbe kan. Avbe na hin. Avbe na hin, wa pie shower shop. Ni sẹ okhuo ni, ọni vbe talọ ghẹ nẹ, ne I kpẹ khian o. Hello? Atiti, vbọ die? Vbọ die, Atiti? Hello? Atiti, vbọ die, ẹmwẹ ne I ta? Uwẹ Prophet Atiti. Prophet Atiti, vbọ die? Ọ yẹ ẹse, vbe ya ye. Ọ yẹ ẹse, irẹn emwi ọkpa ne u ta, ọ ya mwẹ yan odukhun. Because Akobe yan wẹ ọmwa ne ọ gbe ọghẹdẹ ne ọ ma wu, kẹkẹ ne ọ lele ẹre dọe, uyi ọkpa, ọ mu iran eva. Wa dẹgbe ta ẹmwẹ ni nẹ, ne emwa họn ọse, egbe emọ ma họn ọse, owowo ukhunmwu nẹ. Ọ bu vbe ne ọ ukhunmwu nẹ, ọ bu vbe ne ukhunmwu nẹ ne ọ gbe iyọ, mudia nẹ na, mudia nẹ, mudia nẹ, owo, da mẹ ọ, mudia, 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 mudia Atiti. Owowo ukhunmwu nẹ. Na gu mẹ gbẹgba ghẹ nọ na wẹ ghẹ ma nọ ta. Gu mẹ wẹ mudia nẹ na, ẹmwẹ ne uwẹ ta yi mẹ yan odukhun, owo. Gu mẹ wẹ video ni wu iran ru nẹ. Wa da gbe sẹsẹsẹ iran gi uwa rre a. Eh? Ide ni ka kpẹ, Ajekpako, iwẹ ne u do confess. Vbene u ya gbe iyọ ọvbokhan ruẹ, vbene u ya gie emwa khian rẹ. Uwẹ ni wu ukhunmwu nuẹn, na wẹ iwu nuẹn. U na gie avbe ọtuẹn vbe owa, iran na ya gbe iyọ ọvbokhan gie unu owa. Abi? Ubun mwẹ rre na wẹ ne ukhunmwu nuẹn. Ọdafẹn Vivian. Wẹ ne ma ruẹ vbe egbe. Abi, wẹ, I ya zẹ gbuẹ vbe Adesuwa Cyberspace na. Uwẹ khian so wu. Ojẹwe ne uwẹ ya mu mẹ, ne uwẹ na fọn ma, emwa ya mu ojẹwe. Vbene a ma do ẹwe mu. I ya zẹ gbuẹ wa ye uhunmwu tae. Except uwẹ, gua vbe Michael Odoka. Emwa ne uwẹ gie rre na, gie na rhirhi sẹ nọ, ogun khian gbe uẹ, ọ gia suẹn. Na blow. Make una no come dey blame am say no dey mock Atiti again, leave am, no dey mock am. Make una tell Atiti make he leave him alone, or this saga go burst o, according to Mister Ajebo. Osariemẹ, ọtẹn Atiti, Ya ye wẹ rre, mẹ na rre, ya must ya wẹ go Osariemẹ. That's just the truth of the matter. Osariemẹ, Osariemẹ, ọtian Atiti, u ma. Ogun gbo ẹ, iyu ẹvbo, imẹ iyu ẹmwẹ a ya go. Iyu ẹmwẹ a ya go. Wẹ mwẹ orhiọn igbinna. U face mwẹ, mẹ face wẹ, ne u a ya ọmwa vbe go. U mwẹ orhiọn, a noise you make. Wẹ miẹn esuẹ ne ọ tie uwẹ nẹ, a little joker. Wẹ mwẹ ọtẹn vbe Spain emwa ne ọ vbe ipalẹ rẹ. Wẹ mwẹ Spain, ọtẹn vbe emwa na. Wẹ miẹn esuẹ ne ọ tie uwẹ ra? Ọ ma kan mwẹ kan tuẹn. Ọnii ya rẹn okpia ne ẹ i mwẹ orhiọn. Vbe ọ tie uwẹ miẹn accident emwa na? Vbe ọ miẹn accident, little joker, vbe ọ khian cross ugbọ, ọ ma ghe ukpo vbe imoto gbe ghẹghẹ. Wẹ miẹn mẹ rre do ta. Ọ ma kan mwẹ kan rẹn. Vbe imoto, vbe ọ khian cross imoto, ọ receive phone khian. Imoto na gbe ghẹghẹ, ọ yere coma vbene a guan na nian. Ọkpọ ghi ya khian, wẹ miẹn mẹ rre do ta vbe social media. Ẹdẹ ne ọ sunu, emwa call mwẹ from Abada wẹ imoto gbe ghẹghẹ ọre hospital, but I ma rre do ta vbe social media. Eh? Wẹ mwẹ sẹtin lele imẹ fi emwi. Ni, ibiẹka khọ gbe. Ibiẹka khọ gbe. I ma gu wẹ guan, but mẹ ma gu wẹ guan na, Atiti. I don't want you to be playing. Danmwehọ, wẹ ru ye otọ nẹ. Wẹ ru ye otọ nẹ, ọ ma gu wẹ guan na te yẹn, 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 yẹn. Ẹ zẹ ima uwẹ rre otọ nẹ. Ẹdẹ ne ọ khọn mwẹ kpaegbe vbe ovbe, I do ta. Ọghe ne avbe igbe a gia ne u ma gu ẹre guan, ma gu ẹre, ẹ zẹ ima rre otọ nẹ, ẹ zẹ ima fo dẹ. Except u viọ iguẹ otọ ya rinmwian nẹ. U ma gu ẹre guan, Atiti. Mẹ wa, avbe ashawo ne ọ lele wa khian, avbe Felicia, avbe Monica Atuari, ne ọ ma mu ọmọ gie Dumezẹ do. Anyway, a khian khama wẹ u ma gu Atiti guan nian o, I ma gu Atiti guan na. Wẹ ma ne uwẹ ya, wẹ ma wẹ zẹ ọna rre otọ nọ kpẹre. A ye gu ọmwa guan ke lahọ. Hii, wa vbe ghe ọsuẹ, wa ghe okobo ne ẹmwẹ wan, akpa obobo. Bububu, ẹwia nọ rre okpia na khin. A vbe gu ọmwa guan ke suẹn. Ẹzọ ne ọ rre otọ nẹ more than 6 years a dee. Ẹzọ ne ọ la court nẹ. Ẹzọ ne ọ ye ẹguae nẹ. Ẹmwẹ wẹ ta. Ee, ọvbokhan. I greet you. Wẹ ma vbe emwi ne ọ zuọ na ta, ọ wẹ irẹn ma gu mwẹ guan, ẹ na wa ke ẹzọ na ke aro otọ a. My brother ka. I greet you. Sister, nọ ma nọ guan. Ọ fi iguẹ otọ ya rinmwian ke, ọ fi iguẹ otọ ya rinmwian ke zẹ obọ. Cause I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbe ẹre. Vbe ẹzọ na khian suẹn, vbe ọ suẹn, I na tie ẹre. I na wẹ ọ sunu, ọ wẹ te irẹn preach. 6 years ago, ọ wẹ te irẹn preach. I na wẹ, e preach na gha tọn vbe otọ na wẹ na preach ẹre. Because irẹn khian khian na, wẹ irẹn ma gu mwẹ guan o, irẹn ma gu mwẹ guan o, irẹn ma gu mwẹ guan o, irẹn ma gu mwẹ guan o. Vbe ẹzọ ne uwẹ si ye otọ rre, wẹ na ba mẹ oghe, u na mu Michael Naifo rre, ẹwe ne I ma du mu dẹ, u na wẹ I du ọkhọkhọ du ẹwe mu. Wẹ wẹ ne imẹ vba wẹ vberriọ. Uwa e Michael Naifo a do ka vbe social media na. U ma mu ya ku. Uwẹ wẹ imẹ so vbene uwẹ so ne vbene uwẹ na yẹn egbe ni. Ma bẹ mẹ fẹko tọghe imẹ na, ọ la emwa ẹre. Emwi ya ne uwẹ talọ vbe na ni, emwa ma. Uwẹ gha go gbu. Eba mẹ ya lele uwẹ a go. Ya vbe fẹko a gbuẹ kherhe kherhe vbene gbuẹ na, ne u na so dẹdẹ egbe na. Ọ ma kan mwẹ kan vbe ọtuẹn. Na te sọ na ne uwa. Awa, vbene iran ya mu ọzẹ wẹ ẹ ya. Emwi bun. Emwi bun. Emwi bun. Ah, wa ma yi mwẹ o. Ọ wẹ irẹn wọ sẹ ne kherhe pay yọ. I sẹ te ya mu ma yọ. Atiti Special. Kẹkpọn. Ọna kpẹrri ebe. Mudia na ti gia guan kherhe. Ọnii khian ru uwa, Ajebọ ne okhuo mu ye owa, Ajebọ ne ọ gha mu ọvbokhan ye ukpo, Ajebọ ne ọ gha mu ọmọ ye ukpo ya mu iwẹn ukpo ẹwẹ vbe ọsẹ mẹ gbe, ọ gha zagha vbe agbọn. E video ya rre evba ne ọ khẹ ya ta, Glory, ne ikpẹ nuẹn. Eh? Ajebo no, Vivian gbe ugbẹba ya kọ na khuọnmwi na kọ kua. A na ye police mu rre Vivian vbe owa. Eh? Ugbẹnvbe ne Vivian gbe vbe national cake gbe vbe Germany. Ọ i gbe na khuọnmwi na kọ yọ, a na ye police mu rre Vivian. Wẹ gi mẹ guan. Wa si lẹgho dọ. Wa gha rrie kene. Wẹ ukhu nẹ ne ọ ya gbe iye okhuo ni. Wẹ si lẹgho dọ. U ma, u wa zagha vbe agbọn, wa sun wu. Ẹ na ke wẹ ya gbe iye ọvbokhan ghi ne owa, owa. Ẹ na wẹ ke wẹ ya gbe iye ọvbokhan ghi ne owa. Ewetọ do ka vbene ọ gbe iye, ọ wẹ ni wu ukhun, ọ wẹ ni wu ukhun ni, iran na wẹ message wu ukhun ni. Ọ na viọ emwa ne ọ ya gbe iye ọvbokhan ghi ne owa. Ajebo rre emwa vbe iye ọvbokhan wu. Okpia ne Vivian vbe biẹ na, ọ rre emwa vbe okpia ni wu. Wa tie ne uwa nọ ta. Wa nọ emwi ne ọ do ru ẹdẹ, ne ọ do ru igba fa ni. Ẹdẹ ọkpa iran eva wua. Ne uwa ya gbe ekpa ye otọ ye ọhun, ẹmwẹ ma la wẹ egbe vbe ota na. Owẹ, I rre owa ọtẹn mwẹ ne kherhe. I pay igho owa nẹ, but I pay. Wẹ ma pay igho owa ne uwẹ ya la ẹvbo ebo Ajebo. Wẹ pay igho owa ne uwẹ ya la ẹvbo ebo. 33 years vbe ẹvbo ebo, wẹ pay igho owa dia. But wẹ ta ne iran wẹ, mẹ rre owa ọtẹn mwẹ ne kherhe pay. Ne agbọn do examine ẹki mẹ ku wẹ de ne ọ sẹ. Vbene agbọn ye kha na nian, vbene ẹghẹ kha na nian. 400 euro pay one room. Ẹ i ghe evbare rrọọ, I gha mẹ rrọọ, igho urhukpa rrọọ o. Wẹ a sẹtin ke 400 euro ladian vbe every month vbe ẹvbo ne uwẹ ye ni. Wẹ a sẹtin ka Ajebo. Ma vbe isẹ wẹ gbe. Uwẹ wa rhuọ Vivian national cake wẹ rhuọ ma wo wa vba national cake. Wa vbe rhuọ nẹ, u vbe ya lalughe, ọ lalughe ne u khin. Wa sun wẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Gia suẹn. A i suẹn nẹ wẹ ọ vbe lẹ wẹ rẹn mẹ. Gia suẹn, vbe a sua ne ọ sua wẹ na nian. Ya zẹ gbe ẹvbo na rẹn, ya gbe, ya gbe erha uwa la ba ẹre. Ya gbe, ya gbe Monica ba ẹre. Ya gbe, ya gbe Ọkpaika ba ẹre. Wa ya fẹfẹfẹ ne ọ rre social media, ya vba la ẹlẹga, ya la ẹlẹga run about khian hin. Wa ne ima khian ru na. 2027, ọ khian fo. Wẹ rẹn mẹ nian, a wa bẹ ye uwa. Mẹ rre owa wẹ na yanyan. Mẹ rre owa wẹ na yanyan Ajebo. Ẹbọ ne Odudu tie na na gbo, Odudu ne ọ gbo ni isan. Odudu ne ọ gbo ni isan. Odudu ne ọ gbo ni isan. Ẹbọ ne ọ tie ọ khian gbo ẹ. Ọ khian gbo ẹ, ọ ye kpako. Gba gia suẹn, ya gbe Odudu gba, wa ba re mwẹ. Uwa khian do rinmwian mwẹ, wa ya fẹfẹfẹ. Wa gia suẹn. Wa gia suẹn. Ọkọ wa miẹn ne ọ yan sẹ iwinna ima wu nian. Iran wẹ ne ima stay wa for 1 week. Ne ọ yan sẹ iwinna ima wu, iran wẹ ne ima stay wa for 1 week. Ya miẹn ya lọghe uwa. Obey my voice on your platform. Ẹ i te emwi ne ọ kan mwẹ. Ẹ i te emwi ne ọ kan wẹ. Because anytime. Hey, Ajebo, cease noise. Asuẹn nẹ, asuẹn nẹ. Ma bẹghe mẹ guan na nian. Mẹ de do mu ye uwẹ rre, I de do mu ọtuẹn rre. Ma vbe uwẹ nọ. Ma sa mwẹ na. Ma vbe uwẹ nọ. U na wẹ ne I do ye unu kan egbe ọtuẹn vbe owa, ya ye unu kan ọdafẹn, e boyfriend ẹre ne ọ rre London, I ye unu kan rẹn, I silo ya ladian. Vbene uwa ya gbe ne ọ zẹ ba ẹre, ovbi ne ọ zẹ ba, ne okhuo vbe biẹ na nian, vbene ọ zẹ ba wu nẹ, ọtuẹn vbe gbe nẹ. I ya tale ya, ya sẹ boyfriend ẹre, ne ọ ka friend ẹre, ọ ke la UK, ọnii na rhie ukhunmwu nẹ ọtuẹn ne okhuo ne ọ ya gbe ne ọ zẹ ba wa, ọ rre UK, ya silo ya ladian. A silo ya ladian. Wẹ a lẹla wa this time. Emwi ne ọ wa ya ma nuẹn, ẹ sue ne ọtẹn mwẹ. U na sue ne irẹn. Igiẹkua. Wẹ mẹ rere gualọ ototọ ọmwa. Ya gualọ ototọ mwẹ na do ta, wẹ wẹ ẹmwata ta. Uwẹ wẹ ẹmwata mẹ ta. A jẹ ẹbọ vbene I yọ vbe okhuo ya wu ẹ, do tama agbọn. Do tama agbọn. Vbene ọdafẹn Vivian ya wu ẹ, okhuo ne uwẹ rhie ye owa na, national cake, do tama agbọn. Wa must tama agbọn ke zuọ obọ vbe ẹkun. Wa tama agbọn. Since wẹ mu oghe ye imẹ uhunmwu nẹ, wẹ wẹ imẹ do ẹvbo emu, mẹ ku ọghe imẹ wẹ I do ẹvbo emu. I kue ne I miẹn kue wẹ I do ẹvbo emu. Wẹ wẹ imẹ do ẹvbo emu na mu Michael Onaifor rre. I ma gbe ọmwa wa. Ẹvbo wa wẹ I do mu. Ẹhẹn. Wẹ gbe ọmwa wa, wẹ gbe iyọ vbe ukhunmwu wẹ wa jẹ ẹbọ, wẹ gbe ọdafẹn Vivian wa. Do ka. Do ka. When last time ọ tie Vivian ne kherhe rre? Ọ rre, I na wẹ ne ọ ra tie wẹ zẹ wa wẹ ẹbọ. Wa na ya threaten ẹn, ọmwa ma gie ovbi ẹre ghi guan. Ọmwa ma gie ovbi ẹre ghi guan. Wẹ mẹ kue yọ nẹ, the whole world irẹn mẹ kue yọ. Wẹ wẹ ima do ẹvbo emu, Michael Onaifor wẹ I do ẹvbo emu, I kue yọ. Mẹ miẹn ọghe imẹ kue nẹ, wẹ do miẹn uwẹ kue. Vbene I yọ vbe ukhunmwu wẹ ya wu ẹ, do miẹn kue. Vbene ọdafẹn Vivian ya wu ẹ, national cake, do miẹn kue. Mẹ miẹn oziẹ wẹ kue nian. Ọkpa ne imẹ ma miẹn kue, because ekia mwẹ wa winna vbene a winna, wẹ mu ọvbokhan wẹ rre ne ọ do danmwẹ ekia na. Wẹ rhie, wẹ mu ọvbokhan wẹ lẹ khian. Ọ gha ọghe zẹ wẹ ne ọ rrọọ ne mẹ miẹn kue. Wẹ do ka. Vbene uwẹ ya gbe iyọ ọvbokhan wẹ. Wẹ do ka vbene ọdafẹn Vivian ya wu ẹ. U gha rre owa mwẹ iyọ ọvbokhan wẹ wu, ẹ i dọkpa. U gha rre owa mwẹ ọdafẹn Vivian wu, ẹ i dọkpa. Agbọn ma rẹn emwi ni, I de, I a rhọ nu, I a rhọ nu, ẹ na fo. I a kie emwi na kie pipe ọgba. Avbe ikpia na ma gie egbe ọ ke egbe iran. Ee. Wa pia like your thing. Wa pia like your thing. Wa vbe kha ẹre na. Atiti, Ajebo wẹ kia wẹ winna. Wẹ prove ẹ wrong. Rhie okhuo rre. Rhie okhuo. Ee, iye mu okhuo, iye mu avbe single mother like igbe vbe ẹvbo abi. Iye mu single mother, de kia gele. Wẹ ne ọ mu ọvbokhan ẹre, wẹ ka, vbene uwẹ dẹgbe a de, dẹgbe ye odukhun, dẹgbe ye odukhun wẹ. Ajebo wẹ ekia Atiti winna, wẹ mu ọvbokhan wẹ rre, wẹ do ta vberriọ, ye odukhun. U ma ta vberriọ, mu wẹ tuorre, ye odukhun. Ẹhẹn, uwẹ ne Ajebo mu ọvbokhan ẹre ne ọ do prove ẹ wrong. Ọ ya ta. Ọ ya ta vbene uwẹ ne ọ ya ta. The prophet. Wẹ ta vbene uwẹ ne ọ ya ta wẹ ne Ajebo mu ọvbokhan ẹre ne ọ do danmwẹ ekia na ghi ta vberriọ. Prophet mudia nẹ, prophet Atiti. Wẹ ta vberriọ, wẹ ta vberriọ, wẹ prove Ajebo wrong nẹ, wẹ prove ẹ, wẹ prove ẹ. Ẹ i mọ ta wẹ kia wẹ winna, ẹ i mọ ta. Ọ ke zizo wẹ agbada. Ọni ọkọsan ni mẹ ne wa gbele wa vbe ọkọsan ni mwẹ. Let's talk about. Wẹ a khian. Next person no dey. No dey. Ajekpako. I wa a si adian a si ohun. Wẹ, I ya ya agbọn na tan wẹ. Wa rhie agban rhie avbe na miẹn ọmwa na tie Atiti, ugbo wẹ ye ulẹ. U dẹ gbe yin sẹ, vbene imẹ lele emwa na tie Frank, iran dẹ gbe sikẹ emwa rhia na ma rhia vbe, emwa na tie Christy, iran sikẹ emwa rhia na vbe rhia vbe, wẹ a miẹn ọmwa na tie Atiti a rhia vbe ugbo wẹ ye ulẹ. Sẹ erha khian ru ẹsẹ. Uwu irho wẹ ọtẹn vbene kherhe, but u vbe miẹn, u khama agbọn na wẹ pay. U khama agbọn wẹ pay. I pay vbe uwu ọtẹn vbene kherhe, ne iran ya rre owa ọmwa vbe. I mwẹ family nian, I mwẹ okhuo. So, vbe a gu ya gasta igho mwẹ ye flat. Ya mu ọvbokhan mwẹ ke Nigeria rre nẹ, de na rrie okhuo vbe Nigeria. I sẹtin mu flat, but for now, I mwẹ ghe, I mwẹ emwi a ye flat. Vbene imẹ ghi ya Ajebo, mẹ i sẹtin rhie rent ye owa mwẹ. I do mu owa, I do rhie rent yọ. It cannot happen. So, enu wẹ vbe talọ ni agbọn gie wẹ. Agbọn gie wẹ, wẹ a vbe guan. Uwẹ emwi ne ghọghọ ye vbene u ya viẹ, wa sogbu. Atiti, Atiti na bad man, eh? Atiti no, Atiti no, he dey beat Ajebo as he dey beat small pikin, he dey beat am, he go dey cry, gbo, gbo. Wẹ miẹn miẹn guan si, wẹ miẹn miẹn si wẹ ne ọtẹn wẹ rhọkpa. Uwẹ wẹ mẹ ma vbe ọtẹn wẹ. Izobo, ẹ te Izobo wu, enọ ziba ẹ te ọ wu ye owa. Demi, ọ da boyfriend ọ tuẹ ne ọ rre UK, ọ rhie ota piapia nene ọ ya gbe wa ye owa. Enọ ziba wu ne ọ ma sẹ 2 years. Ovbi ẹre ne ovbi obo biẹ nẹ, ọ tuẹ vbe gbe, ọ gbe ovbi ẹre nene, ne ọ de property. I ya na wa gbe. Na ka suẹn nẹ. A i suẹn nẹ. Wẹ do ta ẹmwata dẹ wẹ, ọmọ ọkpa ne ovbi obo biẹ nẹ ne ọ ziba. Vbe ọ gbe, dọ ọtuẹn ọ gbe egbe. Ọ gbe ba mwẹ property. I ma ho ne ka obọ guan, ọ gha yọn nẹ, wẹ gha si ọtẹn mẹ, I gha si iye uẹ. Ọ sẹ ẹghẹ ne iran ye okuta nẹ nian, ya mu epusu uẹ, ọmọ dan ne ọ biẹ ye agbọn na, ọ ye ọba ye ẹvbo ye 3000. Ne ọ ma sẹtin bu ude, iye uẹ mẹ, iye uẹ khian fian wu na, vbene iye mwẹ kpa nẹ, iye uẹ fian wu. Wẹ danmwẹ gbe uwẹ ghe, wẹ rẹn wẹ, iro ne ima wẹ ya vbe gbe Nigeria. U la sẹ wẹ ne irẹn la Nigeria, wa ye police mu mwẹ. I na gie wẹ, I na gie kua. I na ofẹn khin. Wẹ ma bẹghe mẹ guan na, mẹ yẹn ye egbe mẹ so. Vbene uwẹ gha so gbu, uwẹ na so, ne na gbe emwi yọ ẹre ni. Igba miẹn ya lele uwẹ so. I gha fẹko rhie ẹre nuẹn straight bullet. California. My brother, my brother, my friend from another mother. The new generation. What? Wa take it easy, wa la owo. Awo, ovbi ọkhuko na, ovbi akota na nọ van, ne ọ vbe rre owa na, ẹdẹdẹ ta, irẹn udigbagbe, udigbagbe, ẹdẹdẹ ta, awo, ẹ gi ma wẹ gu, because emwi ne boy na ru, ọ bun gbe. Lao, ọkpa ma khin lao, at least ọse waka, ọse waka vbe ghi nẹ. Listen, ọse dan gha nọ, ọse dan. Ọse dan gha nọ, my brother, dey tie because ẹ gia gui. Lao, eri uwẹ wa ye court nẹ, wa ye ọnọna nẹ, wa ye ẹguae nẹ, long story wa nọ sha, but lao, sha nọ. Ẹdẹdẹ guan yọ, ọ ya ba mọ, ọ na mu ọmwa rre ne ọ do ba mọ oya ẹwe. Kele du ẹwe mu a, na gbọdọ na tọmọ tọmọ, kele du ẹwe mu. I ma du ẹwe mu vbe owa dẹ, ọmwa ne ọ vbe mu rre na, I ma rẹn ọmwa ni dẹ. Owa na na rre si ẹkọ. Ọmwa, ipalọ mwẹ emwa na gha ye, ọ na rre ipalọ, ọnii na gbe ye ọga sẹ ni. Ọ na gualọ ọnii. Iran na koko do ku eku case, iran na mu viẹ kalẹ kua, iran na wẹ ne ọ do ta ladian. Eyi mọ ni rre vbe sẹ, vbe witness. Ọnii na wa ta, ọnii ghi ma mu oghe. Ya, mẹ ghi rre odisi winna ya tie mẹ, okhuo a tie mẹ from America. Ọ wẹ iran wẹ mẹ do ẹwe mu, iran kpe record, iran wẹ mẹ ma miẹn the record, mẹ vbe net vbe phone wo. Ọ na sẹ dẹ gun mwẹ. Mẹ wa sẹ ototọ wa mwa, mẹ wa click on wa kpe, mẹ na wa mu iwẹn te, mẹ na wẹ ne toilet. Mẹ ke toilet dẹ, ọ te vbe wa na hin, ọ na mic. Ẹ na wẹ the mic nọ, ọ wẹ dẹ ne Ajebo gha rre emwa, mic ne ọ gha kha wẹ, ne ọ gha gbẹn ne comment section, ọga mic. Ẹ na hin. Ọ na te vbe na rhie phone na suẹn call avbe ọse, ọ na mic, ọ na sẹ dẹ gian, ọ na gualọ iye mu rre, ọnii na do rinmwian wẹ, iran wẹ ọmwa gba mwẹ zẹ, iran wẹ miẹn a mu case irẹn ladian. U ma sa mwẹ na. So, vbene ọ ghi ye na, vbene I ghi ta na wẹ ojẹ wẹ mẹ khin, mẹ miẹn kue nẹ wẹ ojẹ wẹ khin, vbene ọ ya gbe iye ọvbokhan ẹre, wẹ ne ọ do miẹn kue. La wa mu ẹzọ fua, la wo wa la. Vbene ọ ya gbe iye ọvbokhan ẹre, wẹ ne ọ gbe iye ọvbokhan ẹre, wẹ ne ọ do miẹn kue. Vbene ọ ya gbe ọdafẹn national cake, wẹ ne ọ do miẹn kue. Ma wẹ vbe suẹn, ọ vbe suẹn asọn. Ọ suẹn ye ne ọtẹn mwẹ go. Ọtiẹn vbe owa, ọtiẹn vbe owa, uwẹ lu ichẹ ma gha nọ. Ọda fo ọtiẹn. Ọ boyfriend ọnii ne ọ rre UK, ọnii gha friend ọ ke kpa, ọ ghi ke UK rre, ọ na rhie ukhunmwu ne ọnii ne ọ ra rrie evbare. Ọ na gbe ọmọ ne, ọmọ ẹko vbe fi Maggi yọ. Ẹ vbe ya fi Maggi. My brother, take it easy. Ya mu wẹ tuorre, ya mu wẹ tuorre, ya mu wẹ tuorre. A wọ ta wẹ tobọ sori Maggi yọ, a wọ vbe tobọ wẹ ta. I ma rhie yọ na, I ma rhie yọ na. I rhie yọ na. A wẹ vbe ya rhie Maggi yọ, I ma vbe ẹghẹ ni, wẹ lẹ wa do. I ma rhie yọ na, I ma rhie yọ na. Yo gie ẹgbẹ ọmwa wa la ọ, mu ẹzọ fua Atiti, ọkpa ma ya hin. Agua, ọ ma ti gue iyẹn mwẹ ne zọ obọ. La ọ, la ọ, wa mu ẹzọ fua. Mu ẹzọ fua. Ovbi ọkhan na wu gbe nẹ. Ovbi ọkhan ne ọ fian ba ọkpẹ ne ọ mu idibo. Mẹ a gualọ emwi rhie ne uwẹ, wẹ mu ẹzọ fua, mẹ a gualọ emwi rhie ne uwẹ na sẹ. Ya ni igho ne uwa rhie mẹ na ta, wa ta ni, igho mẹ gualọ na ta. Mu ẹzọ fua. Wa ti igho mẹ. Emwa ni ta, emwa ni ta, hopefully. Ta since wa gualọ emwi rhie mẹ ta, public na wa ta. Wa, so wa ti igho ne uwa rhie mẹ na, ide gbe sue ni, wa ti igho ne uwa rhie mẹ, ide gbe sue ni ta. I go tell you for full, I no wan talk am for Igho ni ya rhie ikuẹ the movie da Osa Ẹgualọ na. Ta nian, wa ta vbe wa. Ya rhie nuẹn na, ya rhie nuẹn, so far I sue niẹn. Ẹ i sue anything, gie I fi tan gie ọ fi gie okhan, wa promise mwẹ, wẹ emwi mẹ lọghọ gbe o. Wẹ ti miẹn mwẹ gho. U dẹ gbe ne fi gbẹ gẹ vba wẹ. Oko a rre ya rrie Spain. Ikuẹ Jumofi, ya invite ma, wo gba ni Ikuẹ Jumofi o, wa lele mwẹ yo. Ya, ijeri, iji, ya tie Jumofi wa khuẹ, ya tie ẹre. I ka tie ẹre vbe na, wa lele mwẹ Ikuẹ Jumofi, wa lele mwẹ Ikuẹ Jumofi o. Iyo nu tuorre for America, iyo nu tuorre for America la, wo, iyo nu tuorre. Wa lele mwẹ Ikuẹ Jumofi. Wẹ ka promise mẹ nẹ, uwẹ wa vbe jẹ vbe ghi gui ne uwẹ mu ẹzọ fua. Awo, ọgọ na, a sẹtin settle ọna ne uwa wẹ. Ija, wẹ sẹtin settle ọna yi. Okay, wẹ wa ti ni igho wẹ a rhie ne imẹ nian, na fẹ. Ide gbe sue ni, ya fẹ. Iye wẹ oghe ya ni a ba vbe ya, I receive igho yọ. Ọbota, ọbokhian, ọbokhian. Bros, Atiti, wa wa rhie igho la Atiti, Atiti a rre vbe ẹkpo, sa ye bọ a. Si. La ọ, wẹ sọ fua. They be old friend o. For real. Ma jọ, ma Atiti. Ọ gha, a lele unu ẹdọ ma yi. Ọ gha da ma, e sọ ma bọ. E 700 na ka suẹ, igho ni loan ni ya de generator ne vbe orphanage obọ rhie igho mwẹ gu mwẹ. Igho ya de generator. 250 ya de generator, ya de. Agbẹdẹ na tẹ ma te vbe ne uwẹ vbe ya ne orphanage. Ẹ uwẹ khian vbe, Osanobua wẹ wẹ na ni na. Ẹ yẹn. Davbe, davbe, because we no do ya jo ja. Ivbi ma, like, ivbi ma ya yan ya khin, ọ da mẹ ni ghe yan yan re wa. We no do ya gu jo ja ni gbe, ẹ si ẹna na miẹn igho, ma deserve oji nọ, oji 3000. The money wẹ ya na, ẹ i ghe, ẹ i yẹn wẹ rhie nẹ money. Emọ nọ rre evba, ivbi ọtiẹn nọ wu. Ishi mwẹ, ha, mẹ na wa o. Wẹ rre evba, ivbi ọtiẹn, abẹrẹ. Ivbi ọtiẹn nọ rre evba, ru isẹ nọ rrọọ si ta, 5 years ọ ye rre evba, ivbi ọtiẹn nọ wu, ivbi nọ ziba nọ wu. Emata vuọn otọ, emata vuọn otọ. No shake sha, la try ne uwẹ vbe matter na. Ini igho a rhie mẹ ta, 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 na wa ta, na ya guan, ya tama vbe phone, I sẹtin guan, wọn okay nọ ma mwẹ privacy na, I sẹtin wa. Ni ye phone call wẹ na, ni ye phone call wẹ, ni ye phone. Ma guan vbe phone. Ẹ nu, ni ma, wẹ sha, you know me sha. Hello, ọrọre odukhunmwu ni gu ma guan. Carry phone wi iran settle mwẹ. Ne I ka ghẹ dee igho ne ọ rhie mẹ, ọ ma vuọn ọmwa o, idẹgbe dee. Idẹgbe dee, igho ne ọ rhie mẹ ma vuọn ọmwa o, idẹgbe dee ne iran do gha gbuẹ ẹdin nẹ emwi, u lọ rhie rrie vbe agbọn. Wẹ, mẹ do wẹ this time, 2027, December khian zẹ obọ ne iran ya gbuẹ, gbuẹ, gbuẹ. Imẹ che wa gbuẹ la emwi, I gbuẹ la ẹdin. Ya gbo, ya gbo odudu ba odudu ne ọ gbo ni san. Odudu ne ọ gbo ni san, ya gbe ẹre ba ẹre. Wa ghe odudu, vbene ọ ya gbo ni san ẹre. Wa ghe odudu. Wa ghe odudu, ọ gbo ni san. Wa ghe. Ijeri si ọna kotọ. Ne I mu iran na ye evba ni, wa ghe odudu, ọ gbo ni san. Wa ghe odudu. Wa ghe odudu, ọ gbo ni san. Wa ghe ọ gbo ni san. Wa ghe ọ gbo ni san. Isan uyo, eke sperm uyo ẹko na na, ẹko na gbẹbẹbẹ na. Wa ghe ọ gbo ni san dan. Wa ghe ọ gbo ni san. I ma rre, I ma rre ne uwa. Ya paint social media na, wa okpo, wa okpo ne uwa ya gbe kan mwẹ. Wa okpo ne uwa ya gbe kan mwẹ. Ya ya yin uwa o. Ẹbọ ne uwa tie ni, uwa ma yi mwẹ o. Told them already. Hello. But your son is, he took already cake. Avbe iran nọ rre Canada na, wa da zẹ ebo platform, wa sẹlẹ ghe odọ, ya block wẹ. Ya block wẹ, Canada woman. Fake account. I ka khuẹ ni, e carry phone, e carry phone wẹ iran rhie igho rre. Ọ wẹ iran rhie igho rre, ọ rhie igho rre. Ọnii ọ fan wẹ. Ọnii ọ fan wẹ. Ya ghẹ ẹdẹ ni mi, isisi ọsọn a rhie igho rre nẹ nian. Ẹdẹ ne ima miẹn igho vbe bu wẹ, a de vbe do gbuẹ, ọ vbe rhie igho vbe rre. Imẹ a ke office wẹ carry phone do wẹ. Imẹ a ke office yọ wẹ, ẹdẹ ne ima miẹn igho, I vbe do carry phone, I vbe do gbe. Ya vbe gbuẹ carry phone vbe rhie igho gu vbe ni khian wẹ. Imẹ a ke office wẹ carry phone. Testing, testing, mẹ wẹ mẹ do rhie ne uwẹ ra. I carry phone, ya, I ma only disobey ẹre. 'Cause he's a good friend. Egbe ọse nọ khin, I ma miẹn egbe ọre ne I ya rrie agbọn na. I ma miẹn egbe ọre ne I ya rrie agbọn na, egbe ọse ne carry phone khin. Ọse na tutie vbe ebiebi, ọ khuẹnniẹn ọmwa vbe ebiebi. Na tutie dagbe ọ khuẹnniẹn ọmwa. Ọse ne ọ ye igho ku ne ọmwa ghe, I invite ẹre na nian, I ku Eddie Murphy. Wa do gha ghe vbene ọmọ lo ẹe. From America ke bu ẹe mu a di ku Eddie Murphy. Ne uwa ghe ọmọ, Osanobua rẹn rhie gu mwẹ. Avbe iran na, iran eva na, arhuọkpa ya account eva na, arhuọkpa yan ẹn. Arhuọkpa yan account eva na. Iran wẹ ya gie egbe ọkhe egbe iran. Hello. Let's talk about California. Okay, okpia ẹmẹ, okpia ẹmẹ anything. Abi? But Atiti, do you know that enu wẹ ta lọ vbe akota na na, ọ bun, mẹ emwi ya California khian ti cover because ivbi Ẹdo wẹ eni de vbe odẹ. Ilẹ ghodọ, ne irẹn talọ vbe side ọ ma bun ne ogun gbuẹ. Ne uwa na respect egbe uwa. Emwi hia ne irẹn talọ, wa wẹ ma miẹn ne irẹn talọ. Ọ gha Atiti ọ balọ ọ. Ọ ghi balọ ọ, Atiti gha te ọ ghe wa su. Ne irẹn talọ na, mẹ vbe viọ, mẹ vbe save ẹre nẹ, mẹ vbe fian rrie. I ghi mu uwa rhọkpa, I do khun uwa sirẹ ghodọ, wa bu ẹre a rrie odọ, wa ya zuọ, wa vbe iran ya zuọ ghodọ. Ne irẹn talọ ẹbun mwa, ne irẹn talọ ẹre uwu emwa. E video ne ima ya suẹn, avbe video ya, I gia ya viọ yin. Vbene I vbe gia ghi mẹ viọ, erha mẹ vbe gia ghẹ viọ yin. Ẹ? Wa zagha vbe agbọn wẹ ne irẹn talọ vbe ota na bu. Mẹ dẹdẹ suẹn. Mẹ dẹdẹ suẹn. Ne ọ ziba, imian wẹ ne ọ ka suẹn asọn ne ọtẹn mwẹ nẹ. E tẹsi tẹsi mẹ do rhie ne Ajekpako ota na, ọdafẹn window. Ne ọ gha mu ọmọ ye ukpo. Okay, wẹ ma ka wẹ okhan ye unu ẹta wẹ ọ gha mu ọmọ ye ukpo ni na mu iwẹn nẹ. Wẹ ma ka rẹn ọnii. Wa lọ rhia rrie. Ne I tie carry phone. Carry phone drop na. Ajebo na si ẹzọ ne ima vbe carry phone, eh? U na si ẹzọ ne ima vbe carry phone. Egbe ọkhọ. Iye wegbe, ọ na ye la. Ọ ghe mwẹ, Ajebo ghe mwẹ ne iran wa okhan ghe mwẹ nian. Iran bẹ carry phone. Carry phone do mu igbinna na. Ọ na ye la, ota na, idegbede. Wa ru send account wẹ, account wẹ gu mwẹ ne I rhie 100 ba wẹ. Anything ne Ajebo rhirhi ta, u ya ru egbe, ẹghẹ ghẹ i ladian guan because Ajebo gha ladian na gu wẹ guan. Wa rhie igho mwẹ mẹ. Ẹ send mwẹ number wẹ. Send mwẹ number wẹ. Ẹ o send ẹ yọ mwẹ diẹn, send ẹ yọ mwẹ diẹn, ya wẹ. Send mwẹ, ma ye school. Iji vbe, ka vbe tie ọghe mwẹ na. Send number wẹ yọ mwẹ diẹn, wa rhie 100 ba 300, I gu ẹ guan o. Ajebo na ladian vbo, ọ na ladian vbo. Edi, Ajebo a ladian na gu wẹ guan ni ma pay uwẹ ba. Ọ gha ladian na gu wẹ guan, anything ne ọ rhirhi ta, u ya wegbe, wa ladian na guan, u rhie igho mwẹ mẹ werriegbe. Okay, ota na wẹ a wẹ wẹrẹ a, because a wẹ California a wẹ send number wẹ diẹn, ya wegbe. Ọghọ nọ te wẹ ya wegbe, ya wegbe, wa rhie igho gu. Ya wẹ. Okay. Send number wẹ diẹn. Elijah ọ na guan, u khian rhie igho mwẹ mẹ werriegbe Atiti, a fi wẹ. I khama uwa rẹ, ọ khian na ladian, wẹ ọ na ladian vbe ẹre na i guan. Wa na rhie igho gu mwẹ na, wa khuọ na vbe ladian, I ghi guan. I ghi guan, but ọ na wẹ yan egbe, yan egbe, ya ladian o. Ẹ o, a pay uwẹ ba ne uwẹ ghẹ ladian, wẹ ghẹ gu irẹn guan. Okay, I kue yọ, I kue yọ, wa rhie igho gu mwẹ. Igho gualọ. Okay. Igho gualọ. A pay uwẹ ba. I kue yọ nẹ nian, wa rhie igho gu mwẹ. 100 plus 200. I wa kue yọ, 300 I kue yọ. I mu ẹzọ fua. I mu ẹzọ fua o. Anything na jẹ ẹbọ rhirhi ta, u ya wegbe. Ọ na do ba vbe oghe ni sẹtin siẹn vbo. U ya wegbe. Ya, Lord, wa mu yọ na kpọlọ gbe ba vbe igho. A pay uwẹ ba, a wẹ ne uwẹ ghẹ i gu ẹe guan. Ọ ma nian, wa rhie, wa send the number of DM mwẹ. Ọ ma na rẹn ni, later. Send the number. Ne I a fi video na nian. Ne I a fẹko si osa mwẹ vbe owa. Hello? Wẹ gele biẹ ọghe Jackie moto mua. I ma emwi ne u khare, baba. Wẹ gele biẹ Jackie moto wẹ wẹ mu. That one ta gele nọ. Eh? Wẹ gele due Jackie moto wẹ wẹ mu. Wẹ zuọ gbe, wẹ zuọ gbe. Ere ma gbalu wẹ fo. Emwi mwẹ rre uwẹ wu. Send the number, send the number ye DM mwẹ, ya gualọ baba na. Ẹhẹn, ne I zẹ uwa ya bọ.